Selamat hari Minggu ma dihita saluna amang inang nang dohot sudia kaya nakon nami naposo bulong dohot remaja. Atong tamulay may badata tapok ka mamasuk marede mahita sian buku ede nomor 588. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Say paeleng mapinggol mutuaw, hapogani paluahonaw, say homa gabe dolok batu partano batuan diaw, gabe huta na goting laho panguluho na. Ay hodo partano bato aku hian doho pangudi aku. Jala ala ni guarmu, say iring-iringom jala tu guam mau. Tu hodo ale Jehovah au marhaposan. Sayunang mapaurak au, saliling nililing na. Say palua maaho marhite-hite hati goranmu, haleluya. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Para si roha na sumurong. Namadok molya temahami tuho siyan na sa roha nami. Ala dilehon ho anak mo nasasadai tuhamatean humokop pami. Asa unang mago na porsea di ibana. Ale asa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon do tatigoran di hami. Saise sama dosa nami. Saluhut ala ni pelean na sundinggan. Na pinilihon nai humokok pami. Say paeleng mapinggolmu tutangiang nami. Jala asi maroham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Kata puji Tuhata marede mahita sian buku ede nomor 223. Tangihon hamuma songon patik ni debata dihita di minggutta sadarion imanan yenet sian Jesaya ono 10 ayat sada songonon madidok disi. Hehe maho marsinondang maho aina Roma panondangmu jalaha muliaon ni Jehovah bicar di atasmu saulak nai hujahami. Hehe maho marsinondang maho aina Roma panondangmu jala hamulion ni Jehovah bicar di atasmu songoni masikat ni patik dihita atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Marede mahita sian buku ede nomor 420 sada. Iman udah
tato potima dosata tu debata tapauduk marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akanahu uulahami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni roha nami naroai. Nang sian pakkatayon nami nasoturek. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtu doho na uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardinggan basa jala parasi roha doho. Ala ni anak hakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru maton di parbadia tu roha nabi be. Asa tarbain hami manguloiho. Di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda. Na pinarbagabagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite sian akka dusam. Jalanunga dilozei hoa umarhite sian akka hajahatommu. Au tutu. Au sadiri manalese yaka pangalasium ala ni hadiriyokku. Jalandang behu paingot-ingot akka dusam. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 164. Tajahama turpuk manang epistel di minggu tasadarion imasian 2 Korintolu ayat 12 sahak rodi ayat 10 lalu ditaba 2 Korin 4 ayat sada sahak rodi 2 tajahama margati sori. Marhirasni roha situtu dohami atong mangasaho pakirimon nasai belga. Alai gabe takang dorohana sida. Airodi sadario tong do tertutup perjanjian lama. Juppa dijahai laos so diukap dope. Ala holan di bagasan Kristus di pasohoti.
alai disimulak rohana sida maddapotot Tuhani buaton nama pakkukupi alai yang gohita saluhutna akan sinondangan ni hasangapon ni Tuhani so hukup bohita paubahon mahita gabe tudos turupana madapot torragam ni hasangapon marguru tu Tuhan ni tondii. Sandok hutulakon hamido akan nabuni akasi hahilahonon aidang marakal hami jalandang marlau kubayan hami hata ni debata hasit tongani dohu papatar hami gabi jongjong hami tadaun ni rohani saluhut na jolma dia dopan ni debata ima yang gosahatna martua doakan tumangihon hata ni debata jala nopiopsa amen. Tapuji ma Tuhata maredehita sia buku ede nomor 210. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaw ni sandok portibion rap mahita madok au porsea dide bata jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumok palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni de bata jahoba na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorang soha bubuan ido Tuhata na tumaon na bernit di pamuan ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuba na turudung di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhundul tu siamun ni di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria na baria huria hato panelak Kristen doho diatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema pujian sian remaja.
Diudu timuse sian na poso bulung. Tabigema titing na masa di huriata di bagasan binggon iman na ni jahani amang situa naibaho. Salam. Horasma dihita saluhuna. Titing ni huriata tanggal 2 Maret 2025 Nafarjolo. Goar ni minggu tasadarion ima minggu estomihi topik jamita papatarhon sodang ni hamuliaon ni Jahoba. Napa dua hodak danak nasorang di hari Jumat 21 Februari 2025 nunga di basa-basa hoto hatta sada dak danak bawa tu keluarga amang doni butar-butar inang di Banoir Ventora Borusimbolon registrasi KK 0393 Sian sektor Galilea Hipasdo danahi
suang songoninang natorasna. Napatuluhan ruas nataba. Mamuka minggu sadarion 2 Maret 2025 tajakoma gawe ruas ni Huriata ima keluarga amang Hotman Aritonang inang wanti boru silaban rap doh sada halak yanakon nasida ima Hawaii Kristabel Aurel Aritonang Pidasian HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur Distrik 27 Borneo. Alamat nasida di Perumahan Anugerah Indah Blok C nomor sada. Registrasi KK 0414 masuk tu sektor Nasaret. Pinanggidoma turuas naik baru asa jongjong di ingananna. Mungkin masuk pagi menang di luar pe dangadong. Mau lihat nah pawapaton PHD Paropuan di hari Senin 3 Maret 2025 di Patu Pahuriata do PHD Paropuan maringanan di Sopo Mehmet masuk pukul 10 pitu ita pinagidohon matu sude Paropuan ni Huriata asa maddohoti PHD nama kasuhuton ima seksi Paropuan. Napalimahon rapot perhalado doho tim SOP di hari Senin bersogot 3 Maret 2025 di Patupado rapot perhalado doho tim SOP masuk pukul 10 sia uita imalaho membahas SOP pakubasion ni Huriata nalaho si totoponon ni rapot Huria napaonopon pertanyaan sektor di hari Selasa 4 Maret 2025 di sektor Nasaret maringana dibagas ni keluarga amang Dirjon Panjaitan inang Vera Noviana Boru Opusunggu alamat Bukit Batakan Permai 3 Blok A9 nomor 9 di hari Rabu 5 Maret 2025 di sektor Sion maringanan dibagas ni keluarga amang Sintua Janto Pasaribu inang Donna Mardelina Boru Sibarani alamat Perumahan Gria Permata Asri Jalan Danau Toba nomor 262 Pinangidohon matu sude ruas di sektor Nasaret doh sektor Sion asama dohoti partangangane. Napapituhon rapot perhalado di hari Kamis 6 Maret 2025 di Patu Pahuriata do rapot perhalado pertohonan masuk pukul 10 walu uita tusude perhalado ni Huriata asama dohoti ulaone. Napawaluhon rapat Huria di hari Minggu sia Maret 2025 di Patupado rapot Huria ima dung sipul permingguan arian pinangidohon matu sudah ruas dohot perhalado di Huriata asamat dohoti ulaone napasiahon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan perhalado dohot sudah ruas ni Huria pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot perkawinan matu sudah ruas ni HKBP Balikpapan baru nama kalason di Bagasa Saminggon tanggal 2 atau tanggal 2 Maret 2025 hatani di Bata Madok alai gokma di basa-basahon di Bata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di Bagasan Haporseaon asalam semuruk kamu marpakirimon pinargogon ni todi porbadia nah pasapuluhon Bibel doho bukede warta keuangan panitia pembangunan, warta keuangan tim diakonia, warta keuangan panitia Natal, iuran diakonia, poti parasian, kerapian persembahan, syarat menjadi anggota jemaat HKBP Balikpapan Baru, Boy Mata Zaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru doho sektor, manang link database HKBP Balikpapan Baru, songonima titing di Huriata di Bagasan Minggon di pasu-pasu Tuhan Mahita saluhuna. Amin. Tabegema pujian sian pungwanina para hari Kamis.
Diudote Mose sian punguan ama penabur.
Tapuji Tuhata marede hitasian bukwede nomor 723. Martangi yang mahita, ale Jehovah debata nami di partikianon rodo hami tu adopan memangiduhon asini roham. Madok moleati di sudi denggan di basam. Jala totong di salhut haderion nami, mamuji pasang apoko ala ni denggan di basami, itong-atongan ni pardalanan nami. Naing tumangyo kata mahami salhuna. Todim na badiaima na mga rajay rohanang pikiran nami. Asa marhite todim ya lemang pardenggan basa. Lamang atusi hami dihatam. Jala lamar gogo hami mangulah katam di ngulu nami sikano pari. Mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi kami Tuho. Amen. Horas marihita salhuna. Hurian itu hata ni debata nagabetur pugjamita. Di minggu tasadarion ima di minggu estomihi tarsurat di 2 Musa bidu 34 mamuka masian ayat 20 sia sahat rodi 35 tabuka bema bibel takamanginang asata jaha secara responsoria 2 Musa 34 ayat 20 sia sahatu 35. Jadi dinatuati si Musa sia dolok Sinai, huhut patiop-tiop na dualei panidangion di bagasan tanganna, dinatuati ibana sia doloki. Alay dang liboto si Musa nang marsinod dang sisik ni bohinai, ala nang makatai ibana doho Jehovah. Jadi di jauh si Musa mana sida, gabe mulak na sida tu ibana. Siaron dohot sude iduk ni luhutani, laos makatai masih Musa dohot na sida. Jadi dung tolhas hatai di hatahon si Musa tu na sida, di bahen masada pakukupi tu bohina.
Jadi di ida halak Israel mabuhini si Musa. Pola marsinodang sisik ni bohini si Musa. Gabe di pasuang si Musa mapakukupi itu bohina. Pai mamasuki bana muse makatai dohot Jehovah ima sahatna. Hurian itu hata na dihaholongi Yesus Kristus. Molo hata ni debata naung tajahan akaning. Ima taringotu si Musa nang turun ibana sian dolok Sinai. Mabuan dua batulei manggatihon batulei na parjolo. Ala ditiki turun si Musa na parjolo mabuat dua batulei na marisihon patik ni debata. Diberengi bana do bangso Israeli dang satia betu debata. Nunga mabahen lubutuangan nasida. Ala ni muruk na gabe mapuca do dua si batulei. Sian parsuruan ni debata manaik muse ibana tu dolok Sinai jala turun muse maboan dua batu lei. Ima natajahan akan nga kamanginang hatutua ni si Musa sian dolok Sinai. Ternyata dinatuat muse si Musa sian dolok Sinai molo si Aaron dohot halak Israel akka natuatuana akka naluhutan ni mamereng marsinodang do sisik ni bohini si Musa. Wajah Musa bercahaya. Alani gabi mabiar halaki jonok tu si Musa. Alai di si Musa mapakukupi ni bohina di jauh mana sida undang mabiar di pasahat mahata ni debata tona ni debata. Asunang mabiar binasida. Dung sai songon naidokon na di ayat na patulupulo patoni molo majupangi bangsoi ibae pakukupina. Alai molo nunga majupangi debata dibuka si Musa do pakukupi. Laho makatai Musa ibana dohot debata. Akamanginang ahamana bui putih hota sian hata ni debata nang tajahan akaning. Ahaduna naing dohono ni debata di hita marhite parsaurata di minggu siang di Tikion. Na parjolo ketika Musa bertemu dengan Allah di Gunung Sinai, dia mengalami banyak hal dan ketika waktunya dia turun dari sana, Harun dan juga bangsa Israel melihat wajah Musa bercahaya dan cahaya itu tidak disadari oleh Musa sendiri. Ketika Musa bertemu dan berbicara kepada Tuhan, ada yang berubah di dalam dirinya. Dan perubahan itu tidak dia sadari. Justru Harun dan orang Israel lah yang melihat bahwa cahaya wajah Musa itu begitu bersinar. Setiap orang yang datang ke hadirat Tuhan, yang bertemu dengan Tuhan, yang berbicara dengan Tuhan, di dalam kehidupannya, dia semestinya, dia seharusnya bersinar. Wajahnya bercahaya. Dia berbeda dengan yang lainnya. Orang yang datang beribadah dalam minggu saat ini, pulang dari gereja ini, harus ada yang berubah dalam dirinya. Meskipun perbedaan itu yang berubah itu tidak disadar, tapi orang lain melihat. Orang lain bisa menyaksikan. Kalau cahaya kemuliaan yang dimaksudkan di sini adalah cahaya yang benar dari Tuhan, tapi dalam konteks kehidupan sekarang, kemuliaan Tuhan dinyatakan dalam setiap pribadi kita. Karena mulai dari awal penciptaan, Tuhan memberikan kemuliaan itu kepada kita. Adito pado hita tudos tu rupana, tudos tu pangalahona. Bohini debata adong di hita. Jala tabereng do marhite haluau na pinasahat ni Jesus. Sodang hamuliau ni
hot di bagasak kita. Oleh karena itu bagaimana setiap orang yang percaya, yang bertemu dengan Tuhan, yang berbicara dengan Tuhan, yang bersekutu dengan Tuhan, yang datang beribadah, orang lain bisa melihat dia berbeda, dia berubah. Perubahan yang dimaksudkan bukan ke sisi negatif, tetapi yang positif. Iko berbeda do naringgas marminggu, naro marminggu sadarion, dohotaka naso perminggu. Anggo sama dengan do, berarti nang pajupak kita do Tuhani. Nahola formalitas do kehadirat tanwaing na marmingguan. Orang lain melihat ada yang berubah. Tada masih musai na pajupang do debata. Tada mahala Kristeni na pajupang do debata di bagasan minggu sadarion. Na pajupang do debata marhite tangyang na pamujion na pangulaon na si ganupari. Marasing do ibana dohot akka na di portibion. Na paduao nakamanginang uju di bereng si Aaron dohot luhutan ni Israel marsinod dang bohini si Musa mabiar do nasida. Kenapa mereka takut? Karena mereka menyadari bahwa mereka adalah orang yang berdosa. Dan mereka menyadari bahwa Tuhan itu adalah Allah yang kudus. Nabadia do debata. Dang talup rohana sida gabe jonok tusi. Ay dirajumi jolma pardosa do nasida. Dalam arti setiap orang yang percaya, yang datang beribadah, yang datang bertemu dengan Tuhan, ikor rajuman nado harus menyadari bahwa dia adalah orang yang berdosa. Nang pe bilang-bilang ni jolma, ugodang do dosa ni siya nao. Buktina nabi nuak no balaga dosa na hubuat. Tetapi itu kata kita manusia. Karena di hadapan Tuhan mau apapun bentuk pelanggaran kita dalam hukum yang Dia tetapkan, semuanya sama. Datang di hadapan Tuhan, sadarilah bahwa kitalah yang lemah, yang membutuhkan Dia, yang hidup di dalam dosa, yang membutuhkan keselamatan, yang membutuhkan anugerah daripada Tuhan. Jangan datang ke hadapan Tuhan untuk menggurui Tuhan. Aidang roh kita lau mengajari Tuhan nih. Kita harus menyadari keterbatasan kita. So tabotan no mulai segereja manang mangwa kita. Alenggo Tuhan nih. Dia tahu semuanya. Ketika bangsa itu menunjukkan betapa kudusnya Tuhan dan betapa berdosanya mereka takut. Setiap kita yang hadir di hadapannya, mari melihat Tuhan kita. Dia adalah Allah yang kudus. Iko jagau do roha, iko jagau do pikiran, molo nungaroi batu adopan ni debata. Harus menjaga hati dan pikiran kita. Mijur debatata, di tonga-tongata, tapahohom marohata. Ido syair ni bukit betai. Dang tuna asing-asing, menilai si A, menilai si B, mengingot si A. Bukan begitu. Tapi menyadari setiap pribadi kita masing-masing di hadapan Tuhan. Namang iut musiaka manginang tabereng ma bahwa cahaya kemuliaan Tuhan yang ada di wajah Musa itu sementara, tidak selamanya. Lalu kita membaca tadi dalam epistel bahwa cahaya kemuliaan Tuhan itu telah diberikan kepada kita yang sudah dibaptis di dalam namanya. Nunga sahat sodang hamuliauni tuhita ganup nang terdiri di bagasan guarni debata ama anak dohoto di parbadia. Saliling nadoi. Alani boy dohonota supaya senantiasa pribadi kita ini
Setiap hita patuduhon sodang hamuliaon ni debata, mari senantiasa dekat kepada Tuhan. Iko jonok do hita tu Tuhan, mari senantiasa dekat kepada Tuhan. Allah haroroan ni sodangi sia debatado. Ibana do namang alehoni, jalalomo ni rohana iko sudah hita, marsinodang itong atongan ni ngudu taon. Terkadang amanginang realitana, kita percaya lewat ibadah minggu kita bertemu dengan Tuhan. Di dalam doa kita bisa mengatakan kita rindu bersekutu dengan Tuhan. Alai tanpa tersadari, entah kita atau humaliangta, boido madokon, ibadah 2 jam saja terlalu lama. Ima realitana. Terlalu lama. Baga jakura carai harus nanian ikosongonan. 2 jam bersekutu dengan Tuhan bersama dengan saudara kita seiman terlalu lama. Boido mabahi kita dang betah, dang tenang. Mungkin badan masih di sini tapi pikiran sudah kemana-mana. HP topik ni minggu di hita di minggu sadaria madokon, papatarhon sodang ni hamuliaon ni Jehovah, menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Bagaimana orang lain bisa mengatakan kita bersinar, padahal 2 jam saja terlalu panjang, terlalu lama untuk bersekutu dengan Tuhan. Alania kamanginang diajak lu hitarak merenung. Taring oto hata ni debata di parsorata di tikion. Au jolma pardosa, naung di leon haluaon, naung di leon hasangapon na siya debata, bohado tutu, ipardalanan ni ngoluku, laho papatarhon, sodang ni debatai, sodang ni hamulion ne. Taluk do, di bagasan las ni roha do, manang na martiki-tiki, manang masangga-sangga do. Akamanginang di epistel tanakaningan ita kasdo di si, ipatorang si Paulus. Ahado na makukupi rohani halak di perjanjian lama. Laho mamereng Yesus Kristus, laho majalo Yesus Kristus, gabe si palua. Ala na adong do pakukupi ni rohana sida. Ahamay hatakangon ni rohana, laho manada, doho laho majalo Yesus si paluay. Hape Yesusi ngapatar di patuduho dirina dohot haluaon na pinatupana. Alai ternyata masih banyak orang yang menutup hatinya, na menutup hadirionna laho mamereng haluaon na pinatupani tuhatai. Minggu sadarion, minggu estomihi, namar lapatan, Jahobado partano batu aku. Hanya orang yang dekat kepada Tuhan, hanya orang yang baik hubungannya kepada Tuhan yang bisa menyaksikan Jahobado partano batu aku. Molo daodo ibana siya debata dangi dohononna. Molo Jahobado nagabe partano batu atta dang mabiar behita. Yesus menjalani penderitaan supaya sampai kepada kemuliaan yang kekal. Jolo manarita do ibana baru lohot ma hamuliaon nama notongi. Bagaimana dengan kita orang yang percaya? Yang mengaku Kristen, yang senantiasa datang kepada Tuhan, yang mengakui bahwa Tuhan adalah gunung batu kita, partano batu atta. Tubuh do biar, itu ngatongan ningoluta madalani, padalanan ningoluta, ubal gado biar ni rohai,
sian pos ni roha tu debata molo balga dope biari berarti buiro honate nahurang jonok dope. Nahurang jonok dope tu Tuhani. Oleh karena itu setiap kita remaja napo sebelum ngamanginang semuanya jemaat yang dikasihi Tuhan, mari senantiasa datang kepada Tuhan. Dia memberikan pengampunan, Dia memberikan kelepasan, Dia memberikan berkat, Dia memberikan kesembuhan. Tuibana mahita, pos rohata, kemuliaan yang kekal senantiasa menjadi milik kita. Dan tugas kita untuk senantiasa bersinar akan dimampukan oleh tuntunan Roh Kudus-Nya. Amin. Martangi yang mahita. Alea mang pardengkan basa muleate dia sini roham. Marhite hatam nakutangyo kami di bagasan minggu sadarion. Pargugui mahami mari teto dim. Lahu mangulahoni di ngulu nami sigano pare. Patarma sodang ni hamuliomu. Marhite ngulu nami kanup marsada-sada. Di partikianon uhamulateho kami do di basa-basa ko sadayanakon. Itong-atongan ni keluarga amang butar-butar inang borisip bolon. Ibu magodang ma dadanaki hinorhon ni hasin ni roham. Songon inang natutuana di bagasan hahipason dohotlas ni roha. Parmudu-mudu ma dadanaki marhite aka natorasna nang keluargana tujuluanon. Nang di partikiano pe totong hupasahatami tuho. Di ruas ni huriam na baru taba marhite minggu sadarion ima keluarga amang aretonang inang bursilaban rap dohot sahalak ianakon nasida. Lam tabaya hi pason gajang ni umur nang las ni rohadi nasida pasu-pasu nang dia kaulaw na gabe ruas na mangule manasida itong atongani huriamon. Di sudia karuas ni huriam pena di bagasan parsahiton dauni manasida. Dia ka namarhaga leon pargugu yang pardenggan basa. Jala songoni dia ka namar habuk ni roh hape apuli manang nasida salhuna. Hupa konggopo kami mali Tuhan, hupa sahatami, daging nang to dinami, ulaw nami, akatangiang nami, hola tutangan nasi ni roham, pos roha nami, natangi honom mudo hami salhuna, ipardalanan ni ngulu nami. Nang disudiakan ruas ni huriam ipe, na baru lang tahun kelahiran, dohot pernikahan di bagasan hari sadarion nang tusa minggu naneng roh. Lam tabay di nasidahi pason dohot kajang ni umur. Nang dia kapasu-pasumpe, toto ngali Tuhan lam musehonom mu di nasida. Tarlemu di rumah tangga, lam tabay holong ni roha. Asa ni rahut ni hasa daun nasya kuala nasida ali Tuhan, papatarhon sodang ni hamuliamu. Di partikiano pe di ulaw na naisipatu pa ni huriam HKBP balik papan baru. Tuhodo pasaton nami. Dia ka kegiatan pertanian sektor di ragam niya kaulon huria. Tarlemu bima dinan sinakapan ni huriam patu pahon rapat huria di hari Minggu siang maraton di bagasan hahi pason mahami salhuna para lado dohot ruas ni huriam patu pahon rapoti makorhon naul na denggan mayali Tuhan di pangulaw ni huriam tutiki namang yuton tarlumu bima di bagasan tahun 2025 asiro hamale amang pardenggan basa dinamulak bepeno kami siya baga coromon pataru mahami salhut na di bagasan hai pason tuganub aka bagas nami nang aka inganan si tujuan nami pe mole ate madihuale mang pardenggan basa songoni manang di bangsa doho negara nami pasu-pasu sude pamareta nang sudia ka masyarakat tarlemu bihami na tinggal di balik papanon marhadameo kami marhasonanga kami manguruti akaulon nami hinorhone aka habisukon dohot pajai gayomu di sude pamareta nang sudia ka bangso masyarakat na adong di bangso nami Indonesia. Mole ate madihoale mang pardenggan basa di sudia ka pakirimon nami petang yang nami na kupasatami di bagas coromon asiro ham homana patulusoni itong-atongan ni pardalan ni ngulu ni ruas ni huriamon mga sahon Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Tapa saat ma peliata kamanginang huhut mahita maredesian buku de nomor 720 ayat sada dohot udukna. Anang
Jongjong mahita saluna. Tatangnya koma peleata, ale debata amanamina di Banua Gijang, odo harorwan ni salhut slehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na moliutus. Hupasata mi masyan na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho, say jalo may gaibop na huchus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asaw parhasya kami peleanon, pati bulhon harajan tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinarabadia maguarmu, say romaharajonmu, say saut malumo ni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasorhon madamena tuto ditabe. Amen.